Amalawi Tikukalamba. Amalawi ambiri tuoneka okalamba kusiyana ndi msinkhu wathu mavuto. Dziko lanji mavuto kuyambira pobadwa mpaka kufa opanda popumira. Kukaona kankhope ka mwana wa zaka 8 wa ku Malawi kokhwima kankhope ngati ali ndi zaka 64 ishi. Kukaona kankhope ka mwana wa zaka 4 misempha yokhayokha kuoneka kochita kuti ndwii ngati kachezera kudya tsabola opanda ndiwo. Ati selebu wa pa Malawi tinkhope tosamva mafuta thupi losatakasuka litakasuka bwanji zakudya zosowa ndi andale omwe akuno chifukwa cha mavuto anachekerachekera ngakhale ndi ndalama nkhope zawo zimangooneka ngati mbandakucha mbo. Osanama Amalawi ife tuoneka akulu kusiyana ndi msinkhu wathu mavuto achuluka.